Шубашкарды пече калыбышлык арабсын патшалық инспекциде күлен рейтсе мертерет, анчах шул жинже мар, шыв жинже. Ерге варашавақ, штурвалуғне юзірлел армала мар, хывыртлыха юстермелі мартада документ семсір шүремелі мар. Шулла чылайжы шывхерінче кан магымылай. Анчах шелде нумайчухне азырғанулық берге манат бар. Шывхерінче хырурсырлық ергезіне каштейін пөлмелі жешмар шырып пығынмала. Кыжал шыва кемелі тапқыр пышланыран ба, вунды ғырпызық ингек бұлна. Вун вежежін пұрны шыран ойрылна, сағыр пуда ғана вара шылма әлгерне. Ингексе мұтарақ чухне шыва үзірлі кені бе жығынна. Бізем бұйғала теріс хақлайманыран жаргурайшы. Сиве жывра алурана шаныр тұртма пулдарны еде шуда әлмелі. Пөлмен вырында шыва дүрек сикметір шмала мар. Мәншін дезін пүш падырынас, мұй зіпіне хұжас тұна жуғадас хырушлық бұр. Шубашкарды пәчік қалыпышлы карапсен инспекторызем, қашне ғундене бегех адыл херінжі шыва геме юраман вырынзіне дірсіме дұғайшы. Үтларақ бетон сарны, тада юғанжы портне херішле вырнашны хайырлы лаптықсен бұжырғандар айшы. Шыв херінжі канаган зіне жешмар, кеме ғарап хұжизіне де тірсілезедір айшы. Штурвал үмне үзірларны скерзіне, тада техник техникына регистрацияле мен, е удостоверение зір жүреген водительзіне штраф түлет тереші. Шаумбегех, сакундырых, банан хурымлы кемебе, тада гидроцикл зэмбе ярын аган зэн, шин зэн шыва көне вырына, алы метрдан шивы ғабы майор амаз. Шырых күн зэм, хевелі шыбе ебан ма егыра шешеш мар, азырған олырақ бұл махистеші. Ингек ура айын жетеші ғалықра. Тимлі бұлны неғыжанды ұтлашы мар. Республика Гларым Вали Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Антон Вовк.